Volleyball, second goes to Pu Tongleng Memorial Team. Happy win! Happy win! Happy win! Happy win! Ama jong hi, tuni pa hin nga i khan ti u hi in ama chunga kipa thu i sei uvin. Iti le, guys, aju lang le, kahung kisuhto teng ule. Hello, sopi u le nao te ho. Dam jing hinam, tuni khon jong avel in kimuto tin. Tuni kho hi, aum talou Pu Tongleng Youth Day kaman nikho uvin ama memorial a dinga sports hot pi ho kana bol nau chu tuni kho hin ama geldohna a girls volleyball second runners ahi a chu tuni kho ahi. Inei te in kipapi na jal a ankong ahin sem u ahi in, tuni kho in kipa um lheh jeng in, ngam le, mani uvin, me tui tah i honpi uvin, mani chunga kipa thu i sei uvin. Kipa me, kipa me. Tale, insung langa jong hin la ve utin. Insung langa tuni kho a lhatcha a i panpi ho. Kipa um lheh jeng e, me tui tah tah i bolpi u ahi in na, chi hi fish fry. China. Nga kikang gep na. Nga kikang gep he chi. Ka kan gep sa na. Ta hi mata. Chi hi langa he. Kang gep la chi kan de. Ta hi na. Kan de na. Le langa he le chi ta. Ka sung, a ka sung na. A sung ke ke mai ta ni a dinga ka ta sung ko. Le langa he le. Na tam. Chi bu hi kan. Chi na tam hi. A sol the ve ke on tuni kho a chu langa hi jao dinga ko um hi in. Nga to kan pha de he. Tuni kha. Hi kha men. Pu Tongleng team ho hi vahsehna tui tah a nehsah di kati uva ka bol u he. Cho de he, cho de he. Cho de he, cho de he. Pu Tongleng team a jao ho hi vangphalai chat ahi ta ve. Tun lha neh di ho hi nasa he. Tui tah a i honpi ho, amaho chunga kipa thu i sei uve na. Tuni lha ka pu team hon ka neh diu hi. Cho de he, cho de he. Kipa me, kipa me. Ama aum talou ka pu, Pu Tongleng, ama geldohna a. Tuni kho a hi memorial team a kana jao nau chu. Alangkhat na bol a chun imacha kahi jou pouvin hijongle kipana jal a inei ten eigonpi u, ankong ho eigonpi u hi. Keiho ding aman tam in tuni kho a hi, amaho hi. Phatthei, Pathen in phatthei boh uvin tin. Atohna lang, ema jouse, chena vana jongle. Pathen in apui jing uvin tin. Ama hi le ama hi, ihet jing u, YouTuber khat hi in na. La lam, ni la lam hi in. Sei hi ta. Kipa um in ama jong hi. Tuni kho hi nga i khan ti u hi in, ama chunga kipa thu i sei uvin. Iti le, guys, aju lang le, kahung kisuhto teng ule. Athah beh a program hong kan nei diu hi in, nei vet kit diu hi tan ti. Ama hi le, kang, ama hi. Aum talou Pu Tongleng, ama best friend. Best friend pa hi. A kol ngai mong mong hi. Ipi le, in lang, in u khat i ga veu ti. In asa a, a in sah lai tah a chu, ama jong damsel ahi in na. A in asah jou le, alut le, a in lut chai chai a, ama hin eidalhah u ahi in, lunghampi um lheh jeng in, ipi jongle, Pathen thilgon mihem in kivel thei lou ahi in na. Tuni kho ahi, aju lang le, a insung ho jong khatvei in ve u hitin. In hin um tah a sa a, eidalhah u ahi. Pa momo in sa ho jong. Sum le pai tampi pi lutna in asa u ahi in. Ani vang le, insung jong ve u tin a, chung lang ga ka ni. Pa, hung bei hi. Phung hei ta kinei behseh di hin. Mi chang suhsah, kinung neo cha chang kitong jou hin. Kei jong a hi kei jong gel a chu. Tehse hon sei le sa dam lhah nan a. Ti ko. Date 5 nia ko, nungai ken mang chi doh kit di ta. Chu, hung kit la chu. Kai lo kop ma hi, ni khop le lang ha in. Achi a chu, bon a kiban kop ahi tan. Ka kipah le in. Ni khat ni cha, kichi u si go nom i bol jong. Ni chu kipan lo hi la hi lo le. Koima to. Kimu phan lo hi lin. Bia sang hoi lo phan lo ni cha ha lin. Kei chun golnop chu golnop a kichai di hi jing e. Ima thi jo chu ka dei jo. Hing sa le mi ta kiphun mei te hin na. Achi a kei chun. Anop nop na. Ipa ga gel lo nong na. Achi chu min khat. Min to nong. Kanu jong lo le mai chang sim nan pen. Ane lo le ka lhei pen. Achi chu, kimchi ong to, kapa thadam thapna to, akap. First la le, kimchi chu ka gel tan na. Ka kingai nai bol chu kinong, nom ka sa lo ja chu. Kan kam phat la cha, tui le tui lo. Kam phat la cha, hi la ne di wa cha. Kan bu ni, kipa tan ni ne ni lang. Ti chu. Club nanga, club nanga kai te na ko ti ka ti le, ka mu man ni. Lo na pa. Ama la la sing sen tan ti. Ti chu, ni khat kan dong ka sei. Man ke be la tan te, mai sa na si, man si. Chu ta te. Apha kati ji le, kalungthim a hin, kei dingin apha ding ti thim hin kalung a um ji. Insung a lungdamna, lungdamna um jong, u le nao, insung mi, ei ngailut dan dan u, hitabang ma hi, hitabang ma um jong um ti jong kati. Ngailu seh kei uvin tuni nikho a jong. Thangai ni, mi koi le le a. Pa hin sei banga khop le le in chu. Jing ni ko ti jong le. Kin tamtah um kit ahi chun. Apha le ase kihal dan in jong ka gel kit jing hi jong le. Ka kibol ho jouse, ka hin gel dan u hi. Lamkai te, ahi thei thei na a, ei lah thei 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 mai jing in tin. Tuni hin. Jingkah lang chun kapa ahung in ken jong, jingkah kin ding ahisah lou ken jong ka gel lou. Ahi chun kiti pen. Ahi jong tuni a, tu pen, pen kha a. Ken alui pa, athah pa, jing, athah pa pan jong ka dei lheh jing, alui pa jong hi ka gel a le. Kidan masang chun chapang ho hin. Dammo behseh in jan dunga pu doh diu ta ti le, ka kipah lheh jing in jan damsel le na. Hi le ti hi ka gel in, ni han dam na ka kipah, ka na ka damsel in. Jong le tu na, ni le na, ka gel doh chang jong. Akikou chang jong hi kikim te hi kin jong. Le la kam si kai kai kit le hi. Lamkai ho toh, maicham sem koma insunga jong hi. Imalam hinkho diu ho hi, itobang kalpi son tham ti jong. Akihethem thei lou. Taona, min neipi diu hi, kangaichatna jal lou chu. Thil ho jouse hi. Min abol man man a bol hilouvin, tu phat hin, insunga hin. Mi tamtah ahung kikhop ma, Pathen henga itaopi diu hi kangaisah jing e. Hijeh chun tuni lhah a jong, tujan a hung gel kit mangcha chol le man boina tamtah um jongle, imo sasa chu kangaitah in jeh a chu, thil ho hi hung kimuna ahin, maicham kipana maicham ahin, Mingai Vaiphei maicham toh, kapa chunga jong, u le ve ho cheng jong akikim te, kikim sela maicham seikhom ding kiti jong hi, phat mong mong jong hi thei, akikim mong mong hi, kiphat lam hi toh ahi. Ahi, kibol nai ahi jeng e. Chate ho, inbong ho, Covid khang hi kitheng a, hiti sanga ho bol a phalou a, napa, nina, Pathen in damna eipeh uva, hung ding kum le lha ding jong, ibol ding a, min nahetsah ding ti sanga ho bol a phalou a, keiho jong kakibol kit ahi ti, chate ho, jah dinga kaga sei. Hi, Mingai maicham hi, ti hi, ni a. Sin nong maicham ahi e. Ai, kimo je. Seinom tamtah um jongle, ichan ni chan tin sei te ma he. Kap thu ha sei ngai lou tao nei man. Kap thu ha sei ngai he. Tao nei man wa. Volleyball a second. Volleyball a second. Ai chi la lo na hi. Tun ha hi. Kipa thu sei diu ta hi. Kipan ding u tina. Hitabang phat pha le nikho pha eimusah uva i Pau Pathen thangvahna sangpen tah masapen ipe uvin ahi. Jani dungcha in Christmas konin insung mipa in eidalhah uvin, ilunghem uvin, ilunghem laitah uva, Ngaikim teni ucha hung kit le, ilung u kithou kit in na. Hiche jeh chu hi min na ngaichat man sum tamtah na suhbulh a nang hon le, na pa thi jongle, na nu le, na u te ho, na ga mu le kati. Na kithem a, eiho jeng jong hin, na ga kimu uva ahile, ilungmong ahi in. Chuti kilhon na chun Christmas ahung kisai in ahile, lam ho in, langkhat na sei dinga chu, tin sunga dinga chu, haosa pen sunga dinga chu, ama hi ahan pen, ateh pen, atah pen, changmai ga kisih tabang koi na le, atah pen tah chu ahung hitan. Ama thi chunga kana um lou jeh chun nilhah khat jong nasatah in kei jong phamo kasa lheh jengin, hijongle tu chung hin amin iga phah u hi kagel a le insung mite in ilung u athah halsah ta ahilou a le, ilung u amunsah tam chu kahepoi. Ipi jongle, player ho jong matah na thiu jong chu anei pa in. Apha jing e tin. Hiche chu hi ding ahi e. Na, matah in kithen lang kap kile jongle, lunglhai sel le kipah tah a na, ichai thei u pau chu ahin, nilhah khat kasei in, kabe te na, nikhat chun. Ipi ham tia le, einei neilou thu umlouva, mi khat chu seimo dan te akhut hung kisukha hin lang le na. Kijui jui jing ahi chu. Ahi e. Damsel a, nahung kichai thei u, akichai thei hi, a team jouse a na, phatecha kichai lhah thei pau hi kipa um ahin. Hijeh chun tuni nikho hin insung mite in kin tamtah ga kibol lou la pau jong na, aphachom e, tiu te. Ngaikim jong service atohna muna che ding ahitan. Boi ni kila, koi ama ta ama. Ama hi to, thakhat thani ho. Oh, boi ni te ma che lou din na. Ngaikim che ding ahitan, Kipa um thei jingin ama che ding jong hi kipa um tah chu ahin, hijeh chun tuni hin nan kute hon jong atum beh a, na ga loppi sang uva, tuni a hiche ho tabang a vailhahna toh, ima jouse na ga goppi uva le kipa um kasa lheh jingin, hiti hijeh chun jo jouse a, insung minu ahin, insunga mi upa ahin, akipana lhon le, ahilouva ahile, athilgon lhon, Bible chang mun khat kasim ding, jou tengle Pathen henga kipa thu isei diu. Chuchu an jong ineh diu ho chu na. An nehna ding jong kipaipai tante. Tu le be ipi thuphon ho jong nei da taute na. Chuchu ahin, Pathen in hitabanga kipana eimusah u toh kilhonin. Hitabang team hi isem phat le, a inneite sanga, kala hi Thangtompal team hi hung kisem ji a. Apona tahtah um ji ahin. Chu jong khu insung eingailutna jal ahin na. Hiti chu ahin, khosung khat cheh ihiuvin, insung khat cheh ihi jeh u chun, hitabang ho hi kingailutna ibol u ahin, tuni nikho in, insung mite in Bible chang mun khat kahin simdoh te ahin, Psalm number 121 hin kasimdoh utin, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Tuni nikho a ikipana ho chamkimsah thei dinga, eiho jouse a dinga jong ngailutna jal a, nikhat nini iton dandan u chu, ikah kichep uva, ikithinlhap uva, tua insung miten sa le nga inehsah kit u hi, aton a kitong ahi e. Chuchu kingailutna jal ahin, kei chun ajo a chu, na team captain ho ham ahilou le, team captain ham numei lam pasal lam jongle, report hi achom lam a na, tuchung ikimanchahna u chu hiti ahin, hiti jeh a hi eiho i fail ahin, ahilou le, lungneng tah a imu chu kadei e ti ho tobang hi. Achom lam tah a chu report nape diu ham tia hi kagel ahin. Ipi chu le ahatmo chu nahi tauvin. Hatmo jongle chun kipa umna chu lunglhaisel a nahatmo uva na. Tunia insung mite boina nasohpeh lou hi kipa um ahi. Hichu Christian eiho chondan chu kitoh ahin, ama, chi inneipa lim sehseh nan lodoh jong hi apha in, chuteng le cup alui themkhat jong nan kipu. Chuchu kipa um ahi jengin. Ti jeh chun, tunia hichan chan a phatthei iboh nau, insung mite damsel a hibang phat ichan thei nau chunga, David in asei banga chu, hiche jouse hi Pakai a hung put ahi ti pa hi, tuni in, hiche hi, i amen utin, Ngaikim jong achena dinga taopi ute o, kei sehseh hilouvin, Ngaikim jong damsel a ajotna mun alhun theina dingin, chuteng le majep ma, hiche insung mipa in eina dalhah nau chunga, tu le be, ahilou a houbung lamkai ho, chuteng le u le nao, phatechan a ina kimanchah uva, lolhing tah a, kin ho jouse ina solhah nau chunga jong thangvahna peu hitin, chuteng le tuchung sports a jong, veng sport, veng golnop ma, kho golnop ma dinga, nangho jouse pan nalah uva, phatechan a kichailhah thei nau chunga Pathen henga kipa thu sei u hitin, keima in phat ho jouse akhumkhana maicham ho jong lhandohna hin nei tang kati o. Nangman damtheina pe un, damsel a phat khat in hung tung in, insung a hi, Nangman in tuni ahi. O Pathen, achungnung vana Pathen, hiche kin kaman nau hi kalung theng le na dingin, damtheina le kipana, tu masanga kana ho chu, kipana hung kile a, lolhinna ho jouse lolhinna hung kile a. Jut di jeh hin, ama ngailutna in, o, ka kamcheng uva, aneo alen in ka kou uva, chuteng le lungna chim tah a, ama pohnatna jal a ka pu Mosi, ni 40 val jen ahilou va ahile, amite hon pul adou bang uva, pul douna le ahilou le kilhauna dinga, hitobanga chu insung mipa, min hung kipatna ho a jong, hiche team ho sese hin, ama min hi aput uva, lungnem tah a hung uva, damtheina le phattheina toh, phana, boina hahsatna um le la, sports ho hung kichai a, tunia insung miten, kipana maicham hin semna le, chuteng le, hiche insunga mipa in eina dalhah nau chunga insung mite, ngailutna jal a kisa lunggim ho jouse jong kin chaina ho toh, jing le thai a Pakai Ngaikim jong kalsong doh ding ahi jeh in, Pathen thomhao tah a, hepa, kalsong doh ding ahi jeh in, nangma in nalungsetna a, nalhonpi a, nangma min a kavailhah diu deisahna a, insung miten maicham ahin sem uva, chuteng le kakichep golseh ho chunga kipana jal a, ankong kasem ho jouse jong, kaneh diu ho hihen lang nangin sutheng in lang, katohdoh maicham ho nagam a ding phatthei channa hija, chuteng le insunga dinga jong, ahung lhung ding kum 2025 ma dinga hi, kalse bena, lhagao hinkho, tahsa hinkho a, machalna le lolhinna asoh a, kachanu, katunu vaikonna dinga jong, lolhinna asoh theina dingin nakhut thenga hin lhangin, ka Pakai ngailu Jesu mina dinga kahung tao u ahi. Amen. Cup chu malang in koi mo. Tua hi cup lopna program chu kichai in, bu neh phat ahitai. Bu neo te, bu neo te uvin. Langa hin group khat in ne tauvin. Lunpi lamkai na in bu ne tauve. Ne tau, ne tau. Nom Selena in jong chu jan hung hile, vahse jeng e. Langa hi me sopa. Langa hi bu thu hi in. Kin gel me yam. Nom na sa nang. Nom mong mong e se ge. Aphe, aphe, nom e. Ipi leng pa te. Ni bu ni bin ko hi nang. Langa hi. Bol pe ho. Bol pe ho, amaho hi. Amaho jal a hi bol, bu kine bu ve o. Bol ha bol. Ros, tu nam. Mo mo ne. Nang lim pa. Nang lim pa ti lang gul mo kum ye. Insung langa bu ne ho ave kit ute. Langa jong mi ni ne kit in. Ama command noiya hi tu chunga hi position hong hoi ta ka sim hong viral kha hin na. Viral ja chu ka jo lou khau hi in. Ipi jong le. Tuitan ne mai vo na. Nang da to ni be. Wat. Na tu na mo. Tui, tui. Ni khom pa he nom chu. Che ni a khom kiti he. Nai bo ve. Langa hi keiho team a jao lou khat bu hung ni ana. Ei jong le tuita ni po la pha jeng. Ama jao lou na he no. Tu chung chu ju de chu i tu na ba sa na nom sa na mo lamkai te ni. A sem team. Ni na ma tha ji ta chu na. Ipi hile, tu chung ju de a, cup ka lop nau le, an ni a khom ka bol nau chu, hichan chu na hin tin. Video a kan lhadoh ding ahin, ahile golten jong lunglut tah in na ve uvin lang. Tuchung thil kibol hi ngailutna jal a kibol ahi jeh in, inneite chunga kipa thu sei uve. Boichung pa le hin pi lunggel nem ga sei sau te. Kipa me, tunia hi. An neh khom hi. Vangse um tan ti da ha, kichepna vang chun na. Gol vang ka jou pouve, jongle, insung miten ngailutna le, na. Het jing ding tuni an kong, an gong uvin, tui tan, tun ka neh khom uvin. Kipa me. Hiche hi. Kipa me. Gol jo vang jo lou vang ahipon. Ngailut vetsahna. Insunga eidalhau Pu Tongle Memorial Team. Het jing na dinga insung ten, insung miten, an kong an gong na ka neh khom u hin. Kipa mama jeng e ti. Kipa me, kipa me. Ai, kipa me. Hane bo, hane bo. No, ya kihut ni buvi.